janvier. La tempête a cessé. L'éther vif et limpide a jeté sur le fleuve un tapis d'argent clair, où l'ardent patineur à l'envol intrépide glisse un reflet de flamme à son soulier de fer. La promeneuse, loin de son boudoir tépide, bravant sous les peaux d'ours les morsures de l'air, au son des grelots d'or de son cheval rapide, à nos yeux éblouis passe comme un éclair. Et puis, pendant les nuits froidement idéales, quand, au ciel, des lambeaux d'aurore boréale battent de l'aile ainsi que d'étranges oiseaux, dans les salons ambrés, nouveaux temples d'idoles, aux accords de l'orchestre, au feu des girandoles, les quadrilles joyeux déroulent ses réseaux. Février. Au pan du ciel, l'hiver drape un nouveau décor. Au firmament, l'azur de ton rose s'allume. Sur nos trottoirs, un vent plus doux enfle la plume des petits moineaux gris qu'on y retrouve encore. Un coup sec retentit dans la forêt qui dort, et, dans les ravins creux qui s'emplissent de brume, aux franges du brouillard malsain qui nous enrhume, l'Orient plus vermeil met une épingle d'or. Folâtre, et secouant sa clochette argentine, le bruyant carnaval fait sonner sa bottine sur le plancher rustique ou le tapis soyeux. Le spleen chassé s'en va chercher d'autres victimes. La gaieté vient s'asseoir à nos cercles intimes. C'est le mois le plus court. Passons-le plus joyeux. Mars. Adieu les jours sereins et les nuits étoilées. La neige à flocons lourds s'amoncelle à foison au penchant des coteaux, dans le fond des vallées. C'est le dernier effort de la rude saison. C'est le mois ennuyeux, le mois des giboulées, des frimas cristallins l'étrange floraison, bras de ces fleurs de givre aux branches constellées. Là-bas, un trait bronzé dessine l'horizon. Le vieux chasseur des bois dépose ses raquettes. Plus de rignaux géants, plus de biches coquettes, plus de courses lointaines au lointain labrador. Il s'en consolera dans la combe voisine, en regardant monter sur un feu de résine la sève de l'érable en brûlant bouillon d'or. Avril. La neige fond partout. Plus de lourdes avalanches. Le soleil se prodigue en traits plus éclatants. La sève perce l'arbre en bourgeons palpitants qui feront sous les fruits, plus tard, plier la branche. Un vent tiède succède aux farouches automnes. L'hirondelle est absente encore, mais en revanche, des milliers d'oiseaux blancs couvrent la plaine blanche et de leurs cris aigus rappellent le printemps. Sous les fleuves féconds, il faut que tout renaisse. Avril, c'est le réveil. Avril, c'est la jeunesse.
Mais quand la poésie ajoute « moi des fleurs », il faut bien avouer, nous que trempe la verse, qu'entraîne la débâcle ou qu'un glaçon renverse, que les poètes sont d'aimables persifleurs. Mais, Hosanna, la forêt renaît de ses ruines. La mousse agrafe au roc sa mante de velours. La grive chante. Au loin, les grands bœufs de la bourre s'enfoncent tout fumant dans les chaudes bruines. Le soleil agrandit l'orbe de son parcours. On ne sait quel frisson passe dans les ravines. Et dans l'ombre des nids, fidèle aux lois divines, bientôt battra son plein la saison des amours. Aux échos d'alentour chantant à gorge pleine, le semeur, dont la main fertilise la plaine, jette le froment d'or dans les sillons fumés. Sortons tous, et, groupés sur le seuil de la porte, aspirons à loisir le vent qui nous apporte, comme un vague parfum de lilas embaumés. Juin. L'été met des fleurs à sa boutonnière. Au fond des taillis dans les roseaux, ivres de soleil, les petits oiseaux entonnent en chœur l'hymne printanière. Sur les clairs sommets, les champs et les eaux tombent de l'azur des jets de lumière. Au nid, au palais, sous la chaumière, le parfait amour tourne ses fuseaux. Sous les bois touffus la source murmure, la brise en jouant berce la ramure, le papillon vole au rosier fleuri. Tout chante, s'émeut, palpite, étincelle, transports infinis, joie universelle. À son créateur la terre a souri. Juillet. Depuis les feux de l'aube aux feux du crépuscule, le soleil verse à flot ses torrides rayons. On voit pencher la fleur et jaunir les sillons. Voici les jours poudreux de l'âpre canicule. Le chant des nids a fait place au chant des grillons. Un fluide énervant autour de nous circule. La nature, qui vit dans chaque animalcule, fait frissonner d'émoi tout ce que nous voyons. Mais quand le bœuf qui broute à l'ombre des grands chênes se tourne haletant vers les sources prochaines, quel est donc, dites-vous, ce groupe échevelé qui frappe les échos de ces chansons rieuses? Hélas, c'est la saison des vacances joyeuses. Comme il est loin de nous, ce beau temps envolé, c'est la fenaison. Personne ne choue. Dès qu'on voit du jour poindre les blancheurs, en groupes épars, les rudes faucheurs
vont couper le foin aux sauvages arômes. Au bord des ruisseaux, d'indolents pêcheurs, des saules pensifs dorment sous le dôme, et, le soir venu, l'air qui nous embaume apporte déjà d'étranges fraîcheurs. Mais, quand midi luit sur les fondrières, deux à deux, cherchant de blondes clairières, où la mousse étend son beau tapis vert, des couples rieurs vont sous la feuillée, par un beau ciel d'or tout ensoleillé, le panier au bras, mettre le couvert. Septembre. L'atmosphère dort, claire et lumineuse. Le soleil ardent rougit les houblons. Au champ, des monceaux de beaux épis blonds tombent sous l'acier de la moissonneuse. Sonore et moqueur, l'écho des vallons répète à plaisir la voix ricaneuse du glaneur qui cherche avec sa glaneuse, pour s'en revenir, des sentiers plus longs. Tout à coup éclate un bruit dont la chute retentit au loin et que répercute du ravin profond le vaste entonnoir. N'ayez point frayeur de ce tintamarre, c'est quelque Nemrod qui, de mare en mare, poursuit la bécasse sous le canard noir. Octobre. Les feuilles des bois sont rouges et jaunes. La forêt commence à se dégarnir. On se dit déjà, l'hiver va venir, le morose hiver de nos froides zones. Sous le vent du nord, tout va se ternir. Il ne reste plus de vert que les aulnes. Et que les sapins dont les sombres cônes, sous les blancs frimas, semblent rajeunir. Plus de chants joyeux, plus de fleurs nouvelles. Aux champs moissonnés les lourdes javelles font sous leurs fardeaux crier les essieux. Un brouillard dormant couvre les savanes. Les oiseaux s'en vont et leurs caravanes, avec des cris sourds, passent dans les cieux. Novembre. Jour de deuil. Plus de nids sous le feuillage vert. Les chantres de l'été désertent nos bocages. On n'entend que le cri de l'oiseau dans les cages, avec les coups de bec sonores du pivert. Le jaunissant débris, le gazon s'est couvert. Les grands bœufs tristement reviennent des paccages. Et la sarcelle brune, au bord des marécages, prend son essor pour fuir l'approche de l'hiver. Aux arbres dépouillés la brise se lamente. À l'horizon blafard, l'aile de la tourmente fouette et chasse vers nous d'immenses oiseaux gris. Des passants tout en noir gagnent le cimetière. Suivons-les et donnons notre pensée entière, pour un instant, à ceux que la mort nous a pris.
décembre. Le givre étincelant sur les carreaux gelés dessine des milliers d'arabesques informes. Le fleuve roule au loin des banquises énormes. De fauves tourbillons passent échevelés. Sur la crête des monts par l'ouragan pelés, de gros nuages lourds heurtent leurs flancs difformes. Les sapins sont tout blancs de neige, et les vieux ormes dressent dans le ciel gris leurs grands bras désolés. Des hivers boréaux, tous les sombres ministres montrent à l'horizon leurs figures sinistres. Le froid darde sur nous son aiguillon cruel. Évitons à tout prix ces farouches colères, et, dans l'intimité, narguant les vents polaires, réchauffons-nous autour de l'arbre de Noël.